Tus phooj ywg hmov thiab tshua, zoo siab thiab ua tsaug koj koom nrog kuv kawm Vajtswv txoj lus ua ke rau hnub no. Nyob rau hauv Mathais tshooj 27 nqe 45 mus, uas Vajtswv txoj lus hnub no peb mus muab saib thiab sib cog kawm. Thaum hnub ntseg txawm tsaus ntuj nti thoob plaws lub teb chaws ntawd, tsaus mus txog hnub qaij. Thaum hnub yuav luag qaij Yexus hu nrov nrov hais tias, Elis, Elis, lamas sabakthanis? Lo lus ntawd txhais hais tias, Txiv e, ua cas koj tso kuv tseg? Cov neeg uas sawv ntawd muaj qee leej hnov Yexus hais li ntawd, lawv hais tias, Nws hu Eliyas. Tam sim ntawd cov neeg ntawd muaj ib tug khiav loo mus muab ib lub xwb kuab rau cawv txiv hmab qaub, thiab muab ib tug pas chob lub xwb kuab cev mus rau Yexus haus. Tiam sis muaj lwm cov neeg hais tias, Tos me ntsis, tso peb ntsia saib Eliyas puas yuav los cawm nws. Yexus rov hu dua ib zaug nrov nrov, ces nws txawm tu siav nrho. Tam sim ntawd daim ntaub kem hauv lub nruab nrog lub tuam tsev ntuag rhe saum hauv ti nkaus rau hauv taws. Lub ntiaj teb ua zog koog, tej pob zeb pob tsuas tawg zom zaws. Sob lus rau hnub no peb tham txog thiab peb kawm txog, yog ib sob lus uas yog lub hauv paus rau peb cov neeg ntseeg Vajtswv muaj nyob ruaj khov. Lub lwm tiam no yog qhov peb hu ua Holy Week. Hnub no yog hnub uas yog Good Friday, uas peb cov ntseeg Vajtswv ua koob tsheej nco txog qhov Tswv Cawmseej Yexus Khetos tau tuag. Hnub no yog qhov peb lub siab ntuag, peb lub neej, peb txoj kev rhais kauj ruam, yog qhov peb tu siab, yog qhov peb quaj ntsuag hais txog peb pom peb txoj kev txhaum loj heev, es peb pom ib tug uas hlub peb tshaj plaws yog Vajtswv, es nws muab nws Leej Tub Yexus Khetos los tuag rau peb. Lo lus Yexus Khetos hais hauv no hais tias, Elis, Elis, lamas sabakthanis? Txiv e, ua cas koj tso kuv tseg? Yog ib lo lus tseem ceeb rau peb hais tias Vajtswv cia nws tus tub mus tuag rau saum tus ntoo khaub lig, es Vajtswv tsis saib nws li lawm ntag, rau qhov peb txoj kev txhaum qias thiab vaub tsuab thiab tsis dawb huv hlo li. Ces Vajtswv tsis tig ntsia nws Leej Tub, cia nws Leej Tub tuag thiab txom nyem ntsuav. Tsis tas li ntawd xwb, thaum Yexus Khetos tu siav nrho tom qab ntawd, daim ntaub uas kem nyob rau pem lub tuam tsev lawv ib txwm muab kem es cais tsis pub tib neeg mus rau hauv. Tsuas yog tus thawj txiv plig xwb nqa ib tais ntshav thiaj mas mus tau rau hauv xwb, chav tsev uas dawb huv tshaj plaws. Lub sij hawm Yexus Khetos tuag tu siav nrho lawm, daim ntaub ntawd ntuag rhe saud ti nkaus rau hauv taws, qhib txoj kev rau tib neeg mus cuag tau Vajtswv, qhib txoj kev rau tus hlob tus yau mus hais, mus pe hawm, mus lees lawv lub txim rau Vajtswv, pub txoj kev rau peb txhua tus kom paub txog Vajtswv tau lawm. No yog qhov koob hmoov zoo tshaj plaws uas peb muaj es Vajtswv muab pub rau peb. Tus phooj ywg uas hmov thiab tshua, hnub no koj txoj kev pe hawm Vajtswv zoo li cas? Hnub no koj lub neej zoo li cas? Peb tej tug yuav ua kev cai yoo mov, peb tej tug yuav tsis noj nqaij, peb tej tug yuav tsis kov peb tej Facebook lossis technology, peb tej tug yuav tu siab xav txog peb lub neej, yeej tsim nyog peb xav txog. Rau qhov qhov koob tsheej ua li no uas peb nco txog yuav ua rau peb tu siab hais tias cas peb phem ua luaj, Leej twg yog tus tua Yexus Khetos tiag tiag? Kuv ntag, koj ntag. Peb txoj kev txog kev txhaum ua rau peb tus Tswv Yexus Khetos tuag. Tiam sis Yexus tuag tsis tau tag li ntawd. Yexus tuag qhib txoj kev kom peb los cuag tau Vajtswv. Yexus tuag kom hu tau peb txhua tus nyob qab roob qab hav rov qab los vaj los tsev, kom peb paub tseeb hais tias Vajtswv tias kuv hlub nej, kuv tshua nej. Es hnub no Yexus Khetos tuag rau qhov Yexus Khetos hlub peb tshaj plaws. Cov muam thiab cov kwv tij, cia peb ua lub neej nyob, cia peb rhais kauj ruam nrog Vajtswv. Txawm hais tias qhov koj ua Vajtswv tes dej tes num txawm yuav hnyav npaum li cas, txawm hais tias peb yuav raug teeb meem loj npaum li cas, txawm hais tias yuav ua lub neej nyuaj npaum li cas, yeej tsis yooj yim li qhov peb yuav tau Ntuj Ceeb tsheej. Yuav rhais kauj ruam mus rau Ntuj Ceeb tsheej yeej tsis yooj yim. Ib teg nqi uas hnyav kawg nkaus loj kawg nkaus yog txoj sia uas yog Vajtswv tus Tub, Yexus Khetos uas yog Vajtswv kiag tau nqis los es tau tuag rau peb. Ces hnub no tsim nyog koj thiab kuv peb xav txog peb lub neej, xav txog qhov peb rhais kauj ruam nrog Vajtswv, xav txog qhov peb teev tiam nws, xav txog qhov peb niaj hnub hu nkauj, niaj hnub siv sij hawm mus pe hawm nws, ua lub neej kom nws tau ntsej muag, rau qhov peb paub tseeb hais tias ib hnub nws yuav rov qab los dua, thiab peb paub tseeb hais tias nws tuag yog tuag zam peb txoj kev txog kev txhaum, kom peb tsis txhob tuag. Nws tuag kom peb tsis txhob poob rau ntuj tawg. Ces hnub no txawm yog koj yuav pe hawm Vajtswv nyob rau koj pawg ntseeg, lossis nyob rau qhov chaw twg los puam chawj, nco ntsoov hais tias Tswv Yexus Khetos tu siav nrho daim ntaub dua rhe kom qhib lub rooj vag ntawd rau peb mus tau rau hauv Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej. Qhov no ntag yog qhov koob hmoov uas peb tus Tswv Yexus Khetos tau los tuag rau peb. Khaws cia rau nruab siab, tsis txhob txhawj txhob ntshai dab tsi, tab sis los kua muag los los kua muag zoo siab, thiab nyuaj siab los peb paub tias ib hnub peb yuav dim, rau qhov Yexus Khetos yog peb tus Tswv thiab peb tus Vajtswv. Nco qab ntsoov li ntawd nawb mog.